اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Malam ini tanggal 18 kah? 18 Syawal sih, yang tadi 18 Syawal lah. Pas anu haul Guru Kasyful Anwar, pendiri Pondok Pesantren Darussalam Martapura, pondok pesantrennya. Tapi kalau yang sebelum sidin, kalau melihat dari sistem pendidikannya, sidin periode ketiga lah. Tapi kalau melihat yang berbentuk sekolahan, sidin yang pertama. Nah, jadi sebelum sidin itu ada dulu dua periode yang tapi berbentuk majelis taklim. Imbah sidin datang, yang berbentuk majelis taklim ini sidin rubah menjadi berbentuk pesantren. Nah, jadi kalau melihat dari sisi berbentuk pesantren, sidin pertama. Tapi kalau melihat dari segi mulai pamulaan sama sekali, sidin nomor 3, periode ketiga. Yang Darussalam Martapura nih. Nah, itu. Nah, sekilas kita memandiri sidin lah, karena nih pas nih anunya, timingnya. Karena di Kampung Melayu kada diadakan secara besar-besaran seperti biasa. Biasanya kan diadakan acara besar-besaran di kubah Guru Munawar, Guru Kubah. Biasanya diadakan acara besar-besaran, tahun ini kada jar sidin. Nah, maka masing-masing kita ya kalau, jadi kita sedikit membicarakan sejarah Guru Kasyful, sedikit aja sekilas lah. Nah, sidin lahirnya itu tahun 1800. Kalau yang guru-guru kita tuh kan 1900 ya kalau, 1941, 1942 guru-guru kita Guru Sekumpul, 1914 Guru Bangil, nah, 19 kepalanya. Nah, kalau Guru Kasyful ini 18 kepalanya. Lahir sidin 1865 kalau kada salah. 1886 lah kalau kada salah lah. 1886. 1886 Masehi. Lahirnya sidin malam Selasa. Jam 10, jam 10 malam, malam Selasa lahir sidin. Nah, waktu itu lahirnya sidin di Kampung Melayu. Di Kampung Melayu waktu itu belum ada sekolahan. Sidin kan yang pemulaan maulah sekolahan sidin. Jadi waktu itu sidin tuh kada ada sekolahan, yang ada majelis-majelis taklim. Memang banyak ulama jua waktu itu. Cuma ulama-ulama yang hidup di Kampung Melayu atau di mana-mana waktu itu rata-rata keturunan Datu Kalampayan. Rata-rata juriat Datu Kalampayan yang di Martapura atau di Kampung Melayu waktu itu tuh. Nah, termasuk sidin juriat Datu Kalampayan. Jadi sidin beguru mulai lagi masa remaja nih lawan abah sidin. Abah sidin ngarannya Guru Ismail, Guru Haji Ismail. Urang alim ganal jua. Nah, mama sidin kalau kada salah ngarannya siapa lah? Mama sidin nih Siti Maryam kah? Iyalah. Kalau kada salah nih. Ulun kada ingat lah. Nah, itu aja tuh. Cuma abah dan mama sidin sama-sama kalau betambus juriat Kalampayan keduanya. Dan mama abah sidin ini basapupu dua kali aja. Itu nah. Ini bisa sedikit, makanya kalau makin lagi itu bagus ada bukunya. Ini karena bahapal, mudahan jangan banyak salahnya. Ya kalau. Nah, jadi karena sidin ini pintar, sidin belajar lawan guru-guru yang ada di Kampung Melayu di sekitar situ. Tapi sidin pintar. Jadi umur 7 tahun, umur 8 tahun, nampak banar kecerdasan sidin nih. Dan ketika umur 9 tahun tuh balum balig lo kata. Maka melihat abah sidin, melihat keadaan sidin pintar dan tekun, rajin. Waktu itu nini dan kai sidin masih hidup jua. Nini dan kai sidin masih hidup. Nah, lalu jar sidin, mun kaya ini gini aja lah, kita naik haji aja sudah. Abah sidin dan mama sidin umpat, nini dan kai umpat, sidin dibawa naik haji sekaligus menuntut ilmu, sekaligus mukim di sana. Ya bahari kan kawa mukim. Mukim, lain yang mustautin tuh kan batanah air kada, anu, mukim ngarannya. Nah, lalu umur 9 tahun tulakan sidin. Sakeluargaan nih kaya hijrah mukim di sana. Kenapa sidin kawa tulak? Karena sidin termasuk keluarga orang sugih. Jadi Guru Kaspul ini abah mama sidin, kai paninian sidin termasuk keluarga urang sugih di situ, termasuk buhan yang paintanan di kita dan bergerak di dunia perkebunan jua. Nah, tulakan ka Makkah. Itu kisahnya umur 9 tahun. Kalau Datu Kalampayan tulak ka Makkah umur 30 tahun. Nah, balain lo anunya, perbedaan dari segi umur. Nah, sampai di Makkah, sampai di Makkah sidin mengaji ke Masjidil Haram, kan di situ ada halakah-halakahnya lo, ada pengajian-pengajian, banyak guru-guru sidin. Umur 9 tahun tulak, sampai ke Makkah, umur 11 tahun abah sidin meninggal. Yang Guru Ismail nih meninggal, Tuan Guru Ismail, abah sidin meninggal umur sidin 11 tahun. Sedih banar sidin tuh, tapi sidin tetap menuntut ilmu kaya biasa. Nah, umur 13 tahun mama sidin pulang meninggal. Di Makkah jua meninggal, dimakamkan di situ jua. Nah, yang tatinggal nini dan kai sidin. Jadi kai dan paninian kada meninggal. Tadahulu mama abah meninggal, pakaian paninian masih hidup. Nah, maka nini kai sidin yang maharagu sidin sana. Sidin kan masih umur yang masih remaja aja nyar tuh, cangkal sidin menuntut ilmu. Nah, banyak guru-guru sidin di situ. Nah, di antara guru-guru sidin itu di antaranya ada yang Habib, ada yang kada Habib. Cuma rata-rata guru-guru sidin tuh kelasnya kelas al-allamah, bukan alim biasa. Kelas-kelas guru ulama-ulama pengarang kitab, kelas musannif. Guru-guru sidin di sana. Di antaranya guru sidin di jalur riwayat Ratib Atas, di jalur riwayat sanad Al-Atas, yaitu yang sering kita baca, kita hadiahi di sini, nah, Al-Fatihata. Ada bacaannya, tsumma ila ruhi Sayyidina Al-Habib Ahmad bin Hasan bin Abdullah Al-Atas. Itu guru sidin tuh di sana. Habib Ahmad bin Hasan Al-Atas. Di antaranya guru sidin. Banyak lagi guru sidin situ. Di antaranya lagi guru sidin si Umar Hamdan. Bahkan kalau dilihat catatan sejarah tuh Said Amin Qutbi pun guru sidin. Padahal tuh kurang bisa tuha sidin seumur. Saking tawadunya sidin tuh nah. Si Umar Hamdan, siapa lagi guru-guru sidin tuh? Termasuk anak oleh pengarang kitab I'anatut Thalibin tuh nah, beguruan sidin jua. Nah, banyak guru-guru sidin yang seluruhnya tadi ulama-ulama besar yang kelas itu kelas musannif, kelas pengarang-pengarang kitab. Nah, lawaskah sidin di Makkah menuntut ilmu? 17 tahun. Tulak umur 9 tahun, 17 tahun badiam di Makkah, bulik umur 26 tahun. Anum banar. 26 tahun. Tapi pang ilmunya mendunia. Jar Guru Sekumpul bahari sidin tu mujaddid, urang yang 100 tahun seikung. Sidin tu menguasai seluruh mata pelajaran, menguasai bujur-bujur mendalam dan luas seluruh mata pelajaran, kada bapalih, kada batinggalan. Amun kita ini kan spesialis anu ya lo, ini kada, seluruhnya menguasai sidin. Bahkan termasuk karamat sidin, bila sidin cangang ke atas, tambus ke Lauhil Mahfuz pandangan sidin. Nah, waktu sidin belajaran tuh, ini guru aja bakisah lah bahari lah. Waktu sidin belajaran tuh, nih murid-murid nih, bila sidin pina cangang ke atas gini, maka bubuhan murid nih siap turun catatan. Karena bila sidin kayak ini, sidin tuh langsung model kayak bapandir lawan musannif kitab tuh nah. Di antaranya yang sidin pandiri, yang sidin minta fatwa nitu lawan pangarang kitab I'anatut Thalibin itu. Waktu ini langsung lawan guru sidin yang di Makkah tuh langsung. Ibarat ada sesuatu yang perkara yang sulit, langsung sidin udah kayak ini. Nah, maka buhan murid ini siap tahu sudah nih bahwa perguruan sidin langsung ke Makkah jalurnya, sinyalnya. Nah, itu sidin. Dan sidin itu nih ujar guru ulun di kelas pulang lah. Ujar guru ulun di kelas nih lah. Kada ulun sampai ngaran guru sidin lah, ngaran sidinnya. Sidin tuh bila mancaluk ada duit gitu lah. Dan ini kosong aja nih, cuma sidin mancaluk ada duit. Nah, itu Guru Kaspul. Itu karamat sidin. Nah, cuma yang kita beri catatan di sini nah, umur 26 sudah menjadi kaliber ulama dunia. Nah, dan sidin termasuk yang pernah diizinkan mengajar di Masjidil Haram. Ulama Kalimantan yang diizinkan oleh guru-guru sidin mengajar di Masjidil Haram. termasuk Datu Kalampayan jua sama kaitu lo, Kak. Jadi mengajar di Masjidil Haram tu kada mudah, kada seluruhnya diizinkan. Sidin termasuk yang diizinkan. Nah, padahal umur sidin anum banar. Bulik ka Martapura, kawin sidin. Jadi pas umur bulik ka Martapura tu umur 26 tahun, umur itu pun jua sidin kawin. Ngaran bini sidin kalau kada salah Siti Halimah kah? Kalau kada salah lah, Siti Halimah. Amun tasalah, pun maaf ulun. Anak sidin anam ikung. Ampat ikung mati lagi halus. Kada sampat ganal, kada sampat menurunakan juriat dah. Nah, dua ikung yang hidup. Kalau kada salah laki-laki seikung, bibinian seikung. Yang hidup laki-laki tu ngarannya Muhammad Arsyad. Yang bini-bini ngarannya Siti Maryam. Manyamai ngaran paninian. Itu. Kalau kada salah jua ini lah, kalau salah hilap nah. Insya Allah bujur pang. Lalu sidin ini sampai ka Martapura, kalu pang langsung model kaya membuka pengajian, kada jua sidin dulu. Melihat situasi dulu sidin. Nah, akhirnya lalu sidin memperbaharui keadaan majelis taklim tadi. Itu umur berapa? Balum umur 40. Sidin mamulai jadi pimpinan pertama yang berupa pesantren, berupa berjenjang. Ada ibtidaiyahnya berapa tahun. Nah, itu sidin mamulai kaya itu. Dan sidin jua yang merumusakan kurikulum-kurikulum itu tadi. Yang ada kurikulumnya kelas ini, ini pelajarannya, ini pelajaran ini, berataan ini. Nah, itu sidin merumusakannya. Nah, waktu sidin mamulai memimpin Pondok Pesantren Darussalam, balum umur 40. Tahun 1922 kalau kada salah itu mulainya sidin. Sampai sidin meninggal tahun 1940 sidin meninggal. Sidin wafat. Nah, umur sidin meninggal anum banar, 55 tahun. Jadi umur sidin handap, tapi pang luar biasa barakatnya. Termasuk orang yang 100 tahun seikung jar Guru Sekumpul. 55 tahun aja meninggal sidin. Mun karamat sidin banyak ai lah. Cuma kita membicarakan perjuangan sidin yang luar biasa. Karamat sidin yang paling ganal tuh ya Darussalam tuh. Berapa puluh ribu ulama yang lahir dari situ. Dan sidin mendiriakan pesantren yang berjenjang, berbentuk pesantren bakelas-kelas itu tuh, berarti kan bakarinah ngarannya kalo, ada guru-gurunya. Nah, itu kebanyakannya sidin yang menggaji langsung. Karena sidin termasuk orang yang sugih. Nah, bajual intan jua sidin. Tapi kada sidin pang jalanakan, ada keluarga sidin tuh. Bakabun jua sidin. Nah, nintu. Jadi ujar guru di kelas sidin tuh bila menggaji, ini ujar Guru Sekumpul rasanya lah, bila menggaji guru tuh biar guru ini maajar kelas aliyah tinggi, bisa aja gajinya sedikit. Biar nih gurunya maajar yang ibtida rendah, bisa aja gajinya banyak. Bukan tergantung yang titelnya kada, tapi tergantung berapa ikung anak di rumah. Nah, itu kalau yang kita ini kan tergantung titelnya lo, itu di dosen tuh. Makin banyak yang is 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 isnya makin terkenal gajinya. Kalau di sidin kada, berapa ikung anak di rumah, tabanyak anunya. Biar maajar kelas rendah aja, tapi anak banyak, ini pengganalnya gaji nih. Nah, itu. Jadi kurang lebih 17 tahun maajar, belajar di Makkah, dan kada sampai 20 tahunan jua sidin memimpin Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Kalau dihitung-hitung dari segi umur tuh ya kalau. Nah, tahun 1940 sidin meninggal, wafat. Nah, sidin wafat itu pas 18 Syawal. Jam 10 kurang 15 menit sidin meninggal. Jam 10 kurang 15 menit. Malam Senin kalau kada salah. Ya, malam Senin jua ai. Malam Senin jam 10 kurang 15 menit sidin meninggal. 18 Syawal, pas 18 Syawalnya. Nah, lalu di antara murid sidin lah. Nah, di antara murid sidin tu adalah gurunya ulih guru kita, Guru Sekumpul. Nang kaya Guru Bangil tu murid sidin sekaligus keponakan sidin. Guru Sya'rani Arif yang kisah guru dulu mauruti tangan sidin, yang muhaddisin Indonesia nih, itu murid sidin sekaligus keponakan sidin. Guru Saman Mulia yang bekubur yang parak guru tuh di higa tuh. Nah, itu murid sidin jua. Guru Salim Ma'ruf, pimpinan pesantren, pimpinan Darussalam yang keberapa rasanya lah? Yang keempat kah atau kali kelima rasanya? Nah, yang abahnya pimpinan sekarang nih. Pimpinan sekarang kan Guru Khalil. Nah, abah sidin tuh Guru Salim Ma'ruf yang bekubah di daerah Pasayangan rasanya. Nah, itu murid sidin jua. Dan banyak lagi murid-murid sidin, seluruhnya tadi ulama-ulama besar. Nah, cuma ulama-ulama besar yang ulun sambati tadi waktu beguru lawan Guru Kaspul masih dalam keadaan remaja waktu itu. Masih kelas sanawiyahan lah atau ibtidaiyahan lah. Nah, kaya Guru Saman, apa, Guru Saman Mulia. Itu waktu beguru lawan Guru Kaspul sidin masih ibtidaiyah. Kaya itu. Bahkan nih ujar guru jua bahari sidin mengisah lah, Guru Saman itu waktu masih ibtidaiyah sudah dijulungi seluruh sanad oleh Guru Kaspul. Pada waktu itu masih ibtidaiyah. Nah, sudah jadi sanad tetunjuk lawan sidin seluruhnya. Nah, jadi Guru Kaspul ini selain sidin menguasai seluruh mata pelajaran dan seluruh mata pelajaran ini sanadnya sampai muktabar. Jadi inilah keuntungannya orang yang alumni Darussalam Martapura. Sanadnya sampai dan muktabar, muttasil sampai ke sidin. Karena guru-guru di Darussalam Martapura tuh kalau ke atas ya tatamu ke sidin berataan. Anunya, nah itu kelebihannya, anunya musalsal, apa, muttasil sampai sanadnya. Itu kelebihan barakatnya tuh. Nah, itu sekilas di antara manakib guru kita, Guru Kaspul Anwar. Sedikit bertahlil setumat lah. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.